nelitum live kevang abangke nanglitum aphan panong si kevanglo. Ahokpet abangke neli channel, mate Harmony Bey YouTube channel, 10K kechok. Laso special video si nanglitum aphan live kevang. Si kadokave aphan tame nelitum ahin pen nanglitum aphan aning sang kardom pajirlo, kardom. Kardom. Non mat ke bangpho si langbomlo. Asi. Nelitum asi arjulong ke di kadokave ta. Ningkilo arjulong si. Lasi alam ke thangta ave, nelitum thang topics ta ave. Muthe ning kangsam pen nanglitum aphan. La nangli ta neli lapuson live kevang pu avelang, la nanglitum pen chethan chimung pu avelang. Laso ajoine si pini abangke 10K ta le chitlo, laso ke le ajoine si pini abangke nanglitum aphan panong si kevang ta. Pini abangke son son ni, nanglitum pen kachetong kangtung. Chorolo, Harmony di, arjulong si pu si chorolo. Arjulong di kadokave ta nelitum masi klardak di, lapen te nangkelong dak kadokave ta. Wait, no, mana chorolo. Lasi, labangso 10K kele joike. Nanglitum ta chinilo, komat masi la YouTube channel kedo atum anke kosonsi subscriber lapen te views kepa-ong nangji abang nanglitum ta chinilo. Joike. Lasi neli sitame lapu-an arni ta klembom vangbomlo. Lapen pini an abangke 10K nangchoklo. Lapen abat an lo bang choklo. Nanglitum kecherap chitu. Lason dora labang than. Ase, New Year nang dei. Ane alam so ase kapinchong lang. Nang dei lapusi kemelo. Arjulong dak dik lapu angse arjulong dak. Welcome home, eh. Chorolo, lapen te aphrangsi pu ebonglo, lapen te Mukrang Bey ke madu ta chinilo. Pi apotsi nelitum pini vang rapet ma athe nelitum ke kaike ta klem rapet dam rapet. Amatsi corona apor ahut tame nelitum ke lapulo. Si pini abangke alangphansi kachopha ponlo, pini itum banghini ne channel 10K subscriber kechok special a video itum live do nangji pu amat laso kachiningri mate kachopha pen nangchetonglo, lapen pini nelitum dolong rapetlo ja. Lasi pini itum pen an alam kachethan nangji do. Lasi nanglitum ahin pen ta karju ason tame arjunon, nelitum ahin pen ta nangthan pon an ke. Lalo. Lasi pome mena neta pubomlo, neli ta pubomlo, 10K kachepalong ta joike. Ako la 10K kelong ajoine ke nanglitum mate la viewers atum kerap kacheto, nanglitum support ajoine si non la-an ta kelelo. Nanglitum nangsi lason nang support bom pute nelitum ta ansi ajakong long thubomlo. Ako dak pen itum ke dak Karbi Anglong ke technical ke la-an tangbo lang mati di ho. Amatsi ako dak pen lapu kachington ta dokok di tiklo. Lasi to nanghin pen pini bukha kadokave la ne viewers atum an, ne family atum an aphan nanghin pen ta pini. Wan velo ko puthai vedelo ke ante. Kadokave tame chetong long warning arong lo. Lapen alang setame, mate Harmony Bey setame chepadukpiklo. Lasi la alang ning ta kelelo. Tama ke subscriber bang hai te lang bon. Ta prapjin pen paklangpo. Paklangpo. Lasi lalo, alang tame chini lapen kadokave ta chini. YouTube along lapu-an subscriber kachepalongji pulo tangte kejoike kali. Ladak monit atum aning padok khak ahormu. Paklang pon bombe te monit atum subscribe ta subscribe kre lapen lang ta langle. Laso alam do lasi kachepaduk helo. Jasemet abang ke la subscriber kachepa-ong aphan abang ke. Lasi kevang lang tame ansi pe-ong mon bom nang. Han, lasi itum kadokave cherap itu dun nang. Lasi pamo inut het jong ta nangkarju, nangtum ke, nang ke big et ma big kilo pu. Kali lake. Bey special. Oh, bey ta special abang lake. Ne abang ke big er pini ke yo. Big er. Yo, big kelok, big ik, big er. Oh, bey special lo. Lasi, lalo, bera tum arju ti tik tik big er ma big ik ma. Amat netum mai lapu kali lo. Bey te bey lo. Bey special. Bey special. Karbi Entertainers. So Karbi alun, nanglun pik tha, pik harmony from Karbi Entertainers. Chok. Lun pi tha sa. Lun na. Dei, kadokave aphan kachiningri nang dak lun na. Lo, lasi. Laso Karbi akhei lun mane si lun nai ma. Nang ta lun theklo ke. Ne kan thek thek yo. Lasi non isi alun klangthu, non longle arjulonglo bon kadokave ta. Hala le. Longchor alang asonsi, seng kangsam do-et pini, sengve chingtung nangkar-i, kanghon bong nangphansi, oh, yo. Dak long chak long lo. Laso alun non long lam, hala YouTube along ta do, Facebook along ta do, WhatsApp along ta do, reels hala. Keklem do. Oh, la 30 minutes vet ho, alun ta. Amat jut ta jutje. Amang bong alom ne pini alun ta amat laso alun mano chethang u. Lasi laso alun ta prapjin me klabo kilun ma la yo. Lalo, ne laso alun ke ahok pen neli si kelun, neli si kelun. Amat laso alun abang ke release ta release lang. Alam abang ke nelitum lason lo ini. Abo WhatsApp status along di. Kechepi 30 minute pu than chom amat laso ning jumi, ne ning kangsam do. Amat ning kangsam ta do, nangkarjudun long tum ta amat song deng bikok lapu le he. Amat laso pen ma jo. Ha kadokave download abang, download abang amat reels abang. Ke-ongso kali. Lasi hala keklem kadokave la reels keklem atum an aphan tame choro piklo. Lasi nanglitum ning kangsam mate nelitum aphan support ajoine si lapuson keklem lo lapen de ko-an ma keklem. La-ansi nelitum ke angkut ning chirung pon thulo. Tanglo jo. Di kali ma kalang. Kalang, kalang lo. Lasi don atum YouTube aputhak ta chethan nangte dopik lapen nudi. Kalang. Ahok pen abang ke neli labangso channel ke arji thengpiklo. Ningkan phli pho dolo laso channel. Tame ne ta ho laso along ke pu ingpu chotlo, isi hini video thap chot. Chetha pachethang abang thekthedetlo. Lapen de la-an abang ke neli ta klembom, klembom tame thekthedetlo. Kosonsi laso channel pa-grow nangji ma, pu pa-grow nangji ma pu thekthedetlo. Lapen aphi abang ke non kedamtang aningkan di, itum la YouTubers meet pu dolo. Laso pen abang ke ne ta asap bui ning chirung dolo. Ha aphrang ke lapuson avedet mati di. YouTubers meet ko pipine lason avelo YouTubers ta aphrang ke pu exam rejam lapuson lo. Amat laso ke chetonglo kadokave laso pen abang neli ta angko ansi ning chirunglo. Lapen keklem abang ke neli ta la-an abang ke chirung pen ke neli ta chepaduklo. Ahok pen abang neli channel ke lason panong vet puta ave. Kopine entertainers, tho kopine comedy, tho kopine dance, tho lapuson avelo. A channel masi neli menlo Harmony Bey. Lason. Amatsi kadokave ta klem lapulo. Komantu ne ke bang pen chetonglo, komantu ne ke theding pen chetonglo, bonte chiho chipu dopo. Komantu ne ke ning karong long bonte lata, ning karong video ta thap thappo. Komantu ne ke vlogs video, komantu ne ke neli methang alun ma lata upload det lapuson lata. Jo, isi ahormu jo. Hala, Taro Keme ipo. Taro Keme. Nalo Taro Keme ha. Taro Keme ahin pen Harmony Bey aphan chin kepiji aphan chesik bom, hala chin nephan le la Karbi Riso Nimso Rong Aje he. Oh. Kaya bang le chin nai video di non ta chuchi bibiar la. Laso abangphu abang Harmony aphan ta chin kepiji aphan chesik bom lo. Oh. La number tu monang la. True te nai ke laso teng salam bisa pulo pulo lake. Gift lang tiba apa? Oh, choro piklo. Taro Sangho, Taro Sangho, Taro Sangho. Ong Arnam lo. Oh, ong lo. Ya, ong lo. Ya, ong lo. Athe Hanjang tu mate Bekro Terang atum ke la. Ingleng atum aphan ke, Tingleng aphan ke. Tingleng atum aphan, Tingleng Taro atum aphan ke, ong mati di. Lasi choro piklo, nangli neliphan lapuson nangpanong pon neli chonghong ding pu. Kalang la, kalang. Non kevangji Rong Aje ahut long pu pusi ning chethelo. Dolang han, karju. Karju ke Ove Hithi Long pu alun lang mevik an. Nanglun pichom tha kai. Oi. Nang mati lo lake. Alang di si cheparjan mati di lasi, lasi palun mati. Ove Hithi Long alun ke, neli le lun le det. Teron hem tu. Ha? Ove ahithi along, chuhut ili kachetong, nang ke nang kapang-e bong, jangsa hini hirik bong, kelang abolon do-ong he bong. He, lang lo dek kelu. Kekan bang ta, dak ke joi. Joi. Orang tum lang, kan tha. Pamu pen la Karbi Entertainers atum nangchiningri. So Karbi ta lun ta nang le cheng lo. Nang dar so long nangcheparjan lo mati ko. So Karbi akhai. Khai, de ko khai kangthi men checheng na. So Karbi akhai, khai kangthim pusi, jutang jubat pensi, chingdup chardom pini, jutang jubat pensi, chingdup chardom pini, so Karbi akhai. Lalo laso alun ke hala next stanza abang lo puthot thur nangkok pun di ta. Lasi non ke thurphlut pulote ne mo theklongdet apot lasi mo apor ke miu. Kalang. Lun pamepo. Lasi non abang ke la abeng abeng lo. Ahok pen lo neli ke penang angbong di ho. Neli la kai along pen abang ke official song pu ke lun lepin lang, kechengsi ke lalo. So Karbi si lun lo, lapen det Musoso di. Musoso lun lapen det te Ave Nangsonthot alun lun lo, lapen det ke non last ke kopilo, Bai Kelang Me. Bai Kelang Me. Bai Kelang Me lun lo, lapen te non nangkeleji abang ke Longchor Alangson. Longchor Alangson. Longchor Alangson nanglitum aphan prapjin pen. Nanglipo lake romantic song. Athe neli lason alun di lun lepin lang, si puli pu det chok di. Hala So Karbi li pu ta khei alun, Musoso li pu ta lata pura mate osomar atum aphan aning parong alun. Bai Kelang Me along hai chalo. Bai Kelang Me along ta romantic ta kali lata, kachoro. Ave Nangsonthot. Ave Nangsonthot along asap po do. Ave Nangsonthot along abang pute lata dolo, lapen det non abang ke lake abinong lo. Romantic song abinong lo lake. Longchor Alangson. Nanglitum athengno prapjin pen nangklopo. Inut banghini karju dobon. I'm a fan. I love you. I love you too. And we love you too. Raikom Teron. Longchor Alang, jo, Hunmili Official. Lake, Hunmili ke lake, pini bo. Actress bo hala, actress self lo. Production actress. Self production actress lo, pen de Sumsi Akai along ne partner lo. Oh, Sumsi Akai along ta, do. Chelang mi o. Sumsi Akai. Ne lang o lapan. Teron P di. Teron P. Teron Milik P bo. Ke la self production pen video theklonglo. Theklonglo. Choro lo. Alanglitum actress ason ason non live nangdodun ke alanglitum ta choro lo. Yo lam. Yo lam lo. Non isi hini alangtum cheparjan ke la self production along 1 million kele pu dokdok dak dak dopiklo latum alo. Dopiklo. Lasi alanglitum anta itum cherap chitu nang. Cherap chitu nang kenangsot lapen te. Jo, laso alun nanglu pini pu ke yo abang ke. Anut actress nangchuniri te nanglu nangkoi ko aron. Laso alun la, Longchor Alang. Longchor Alangson si. Alamthe abang ne la ningve. Lang nang, alun nang de. Ave ne along ke, alun ave la Longchor Alang ke. Ave. Ave di. Di, delete pet ke. Oi, asap, asap so chalo. Longchor Alang asonsi seng kangsam do-e pini. Sengve. Sengve. Chingtung nangkar-i. Kanghon bong nang pen ne. Kanghon bong nang pensi. Alamthe la-an pining belang. Athe lundet pen release release lang. Lapen te lapulo. Kanghon nangne phansi. Sengve chepabiri. Chelo vangri vangji. Jutang aron pensi. Itum kachetong ke, itum kachejun ke, sonsi sengve, non puang ta, tengne dam un-e. Labang. Prapjin pen arjulongpo, lake pure lake romantic song. So dak dak nine, mentu lo, kehai. Tum, keklangpo. Prappo lake. Prappo lake. Penap lo mesi surcheng la. Non phoi so dak dak nine abang prekpikji. Kedamtang ta prekjek. Si netum ta chinidamlo sitame ako non la so dak dak nine ta prekjek lake. Prek. Script tokbomlo lalo. Script tok tangdappo. Penap, masa sudet tahai. Penap sudetpo, penap pen penap tengbong patangpo, lapen te, hapen kevangji arui abang ke klangdet haipo. Klangpo, klangpo lake. Chohong-ik ding do, nanglitum. Alangli channel alongsi klanglepo. Promo ke neli channel la, Harmony Bey YouTube channel along masi klanglepo. Klangpo. Te non mai comments lang sinang de ho. I love you pulo ke lake ho. Oh. So dak dak et thu ke langdor de thu, Teron Hemtun. Chetengpiklo, dak abang ke. Chetengpiklo, chetengpiklo lapen te sore surut ta do. Lapen te amek anta dopan pun ta dolo, laso ke shooting abang. Chihek musame. Dak kacheparjan ke siksa lo ke. Siksa lo. Lapen la adim ta arni sopik. Amat dak Diphu pensi kedam. Ha chomna pu pinak lo, ponsi bolong komaji lo ke. Oh, bong manim kra ko kropi ta bang boyo. Longchor Alang asonsi pu alun. Female voice komat lo. Chenam ta female voice ma lo ni ta. Nang chini la, chini. Pachini ka nang ma. Female voice than det ha komat lo. Apa ta ne na Nitu kali bo. Nitu e kali. Female voice ke lake madu ta kali lake, ilitum abong lo, Manimka Kropi, non ta comments along do jo. Alangsi female voice ke nanglun do, lapen te alanglitum a project alun ketok abang ke neli pachini pondetpo, neli mihai, Amrit Ingti, lapen te kepakeng dun abang ke la, isi hini lyrics la kepakengdun la ati-ot pen pachetongdun pute la. Oh, sodak, ne ta sodak, pakengdun. Sodak dak ketok ver. Lapen ati-ot ta elong long ni ke itum si pakeng pon thulo. Pakeng lo. La di la ta. La di itum hani si ati-ot pakeng ponlo. Kena pinri bema. Oh, oke. Ko ako comments lang terus na. Sodak dak 9 along abang ke neta nangdodunji ko-ik ke Terang TV. Oh. Nangdodun noi. Nangdodun nangpo. Nangtum nangchetudun dan selu nit nangpo jakong long. Kalang la, kalang la. Oh. Nangdodun nangpo. Anke. Anke sodak dak 9 dodun kita pakai kenangsot pakai. Langpon bom nang di comments ta ada ateng ta itum ako lapu. Pidun bom. Chandrik ning oi set lo. Nangchetong longle ari ning ong ma. Oh, Dongka dover te lapulo. Dongka dover atum ake lapulo ke jo. District pu alam do mat jo, pu kachebhak. Ala. Kachebhak along ke dak ke kopine. West Karbi Anglong pen East Karbi Anglong ta non ke district thakdak lo masi. Choropik lo bong, Chandrik, dak pen tame nanglang unpot, lasi itum prapjin pen chetong nangji, itum isi hini keklem nangji ta dopik la. Nangtum akecherap akenangsot. Chandrik paham ya. Ok, pen ke Songja. Ne piso nanghang hem dampo. Bu pani nai lo de. Ya, to nang ne pani je bisa ta ko. Oi, koli. Ne piso nanghang lo dampo dei. Tum cheteng bom tha. Labang best nik. Hala dak shooting ahut tadi tu. Patang pu matang ti, laso dialogue lo bote la, chingde khop titik la, ya. Abo pen ke kalang, shooting ahut tadi, nelitum methang la chingnek da, chingnek da. La Songsar Kro jo. Nelun ta nangdun piji ma sar. Chingvai na. Chingvai na. Songsar Kro di. Choro lo. Instagram along hai le message nangpi ta choklo. Alang longle in, alang Instagram along pi ta choklo, ne Instagram along choklo, ne ben abang ke Harmony Bey official pusi doji. Anke nang Instagram ke Mukrang Bey, Mukrang Bey ke lo. Anke netum la page do, page along le ako netum Harmony Bey page lapen Facebook along hai ta choklo. Netum ke welcome lo, madu aphanta. Nanglitum kopima kenangsot karjuji pu tangte nang-arju-iknon lapen non sitame kopima kenangsot an arju-iknon, nelitum ke amsar aphan ke ready lo. Jo la Tison Rongpi ke Ripaja Paja Balun, lun tha. Ripaja Paja Balun. To lun pida nang bo. Ripaja Paja, Ripaja Paja, Karbi phurkimo. E pran e kehang, dalo ingthum nang ove mian, halo ti e bengang, halo ti e bengang, halo ti e bengang, halo ti e bengang, halo ti e bengang. Halo ti e bengang. Lapen laso aphrang isi alam thek ningje dolang dak. Kai Chandra Kanto Terang itu. Oh, to ningje pina. Lammet kave akhei ke kethidang. Halabangso akhei aphan phurkimo ta kethi kereng abirta ni. Lasi pini pen tok nang phurkimo methang. Pini pen klem nang edet apharman. So Karbi pu-an to thak ning chingsamra dodun nang so pirbi adang. An kedo po so Karbi amat. Nanghin pen laso apot ningje ver do mati ko. La paklo tha. La, oh, lake ne kangnek lake, lake maya along do do mati di. Ya. Lake kangnek aphan, lake ne pu ya. Lammet kave akhei ke kethidang. Halabangso akhei aphan kata biscuit kipi ke aphi alam lo. Lang keso kesan atir bang de. Yeah. Ako comments nang senang de, oh. Nanglitum comments. Li ladak bang ho. Non bang ke kardom de, bang kardom. Kardom, kardom de ho. Kadokave aphanta, kadokave kelang rat aphanta tame choropik lo. Nanglitum nanglangdun-ik bomlo. Lapen karjuji ason tame nang-arjuthu bomlo. Itum, nanglitum la comments along karju lo, ilitum kachingki lo. Pule nanglitum mathanon. Lasi nelitum pu nangchingki pon bompo. Nangchingkidun voipo. Lasi nanglitum tame ang nanglitum ne comment nang reply pipe bo. Non ke nangpi tung telo, non ke nangpilo. Ha, non ke nangpilo, nangpilo. Oh. Reply lo, Saron ta, Saron Terang reply lo. Reply lo. Are, comment do masi pulang pon bom lo. Comment lapu vang ron ron mati di ho, lasi Longchor choro bong, Saron Terang. Ove Chingthur Film Production. Atum ke Longchor alun jumi vanti official parju serak no. Mala ke alam arta na la, music video pen masi klang rapet po lake. Klang rapet po. Actor mati ne, actress mati ne, no mati klang de la. Ada project po. Project lagi. Project po lapen te ahok lo Karbi Anglong ke lason a music, Ajumu la. Ajumu la, lason ma. Lasi nelitum ta lason a music sami revolution mana pu alam la he. Ini ke laso apot nang sami ke EDM ta. EDM. Lasonsi pupu la. Dak le klung putangte alun hini kethom akri si angko klung. Laso aphan lo lasi, lason jasi nelitum kevan. Mo, angpe laso alun ke arji putangte nanglitum lason earphone do nangji ha. Earphone dolo putangte ansi nanglitum karjumeji. Karbi Lamlun Tomo, great, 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 great Seroi. Great Seroi. Ke Jirsong. Lokhon Terang ma ke Jirsong Karbi Lamlun Tomo. Oh. Ke I love you, love you, bro. Ni biso nang hang. Ini, ya, bingke lapu I love you. Comment si langpon bom nang nang di. Akai, kata. Mukrang Bey ason, neta ingmum chibi nang lang lang ni ringan. Ya, kung tane pot pu pakai kha. Kali chong lo jam ni se. Kala nang le sumsi akai long pu. Ahok ta, donatum, penap le thot ta nanglitum, penap bhongkul lo ba di. Bhongkul lo. Porphai pho lo putangte nanglitum angko episode 9 lo, 9 lo. Episode 9 sumsi akai. Theklong pon. KAT News lo. KAT News lo. Nanglitum humri no, KAT News lo. Hadak tame nanglitum, nelitum aphan nangtheklong po. Sarmar atum okorjangso chingki longle nalo aron kedo. Nalo. Eko la nalo poi dialogue bar top thala. Terang TV. Sarmar atum okorjangso chingki longle pu nalo aron kedo. Video kimi. Okay. Salam pom no. Salam pom. Thank you, nang ke accept pon nilun asong sar. Choro lo. Choro lo. Lake songsar la alangphan chini, lake netum senior lo. Ne la-an a-class lo, alang la-an a-class isi senior. Bi atum si chodet lo. Latum si chodet de bang. Do. Chobom. Chobom. Do, nelitum det de. Akai Mukrang Brigade mentu lo live bang tha ni si bang. Non ni thom aphi lote bangpo. Bangpo. Hadak ta chetong na. Hadak ta chetong na, hadak ta chetong na. Dei. Kalaba ke Longchor alun komantu lo release po ke arjun tungpik lo Mukrang a-channel ke kaiketa lang Longso pen kaiketa. Wow, choro BT pik lo. Production. Choro pik lo. Lang ni. Choro lo. Choro lo. Lapen Longchor alun abang ke music video pen masih klang rapet po. Lapen shooting ji abang ke non ni thom phli bak pen lote, la shooting abang chengpo. Actor actress abang non pachini lang seta netum chisi lo. Lapen ke la kosonsi klem ma concept lo pen script tok thei lo. Tok thei lo. Prapjin pen klangpo. Alang ta direction po, laso alun along ke. Romantic song ke direction ke chengpo di nang ta. Oh, kalang ta. Tadi ke ning chedok de pin lang po dia. Nomor single si dover lang. Single si dover lang po si. Po. Kalang netum hani ta single la. Sodak dak ke video pading chat tha. Nang chuning ridun lo ke hai tum. Oh, Sonjoy Singh Teron. Pading chat si kenai kenai seta Piding poji setame, ke-ong nung tum lang chuchu jati lalo he. Amatsi la pichi angbong si kopima, akemang la si peklang kangtung sa, nang leng chuning ridun pot pading han bori bo, nang thoma he. Choro pik lo. Ke lake Singhason SKTV. Nanglitum live kevang. Ni chingsam bigan. Choro pik lo, amen pik lo. Singhasonik. Singhasonik SK Karbi. Choro pik lo. Kadokave aphan tame choro lo. Tam, julung ke lake ta S square 31 the. Ko amen ta pek tam. Damsai ke pi aphan lo ke pudam ke. Damsai puke lake alang video lo, alang ta, alang channel along ta video upload lo. Damsai pu thak ke. Seta me ako than thudet po. Oh, Damsai pu thak ke than than lo. Isi ke di Damsai puke neli pading dam lo, Damsai ke isi mesen aphan. Bisar alam non Kramsa hem pen Timung hem chebong dulu angbong lo. Amat chedamde chevangve. Pura chedamde pura chevangve. Chingkide chingkide. Amat seta angbong lo cheme thudet lo bisar alam. Cheme det lo nonke Kramsa hem pen Timung hem ta nonke chedamsai lo le. Chedamsai chevangsai lo. Yo se chedamsai. Mate me lo. Yo saphan isi lam lo la elang joi ta soda. Apar ke nini thom langjun de. Aphi abang ke langjun la junsai, damsai. Damsai lo nonke me lo. Laso aphan lo damsai. Mane chokvet. Dam lo abang te mane puta ahut pen ningje det ti. Ahok pen abang ke kadokave chok la aphan lo. Kasiksak ave lo. Pe kasiksak kaning dak ave aphansi damsai pulo. Dolang mangko ho karju yes on ho. Dolang lo sumsi akai ke penap. Penap porphai pho sumsi akai theklongpo. Alang ta klangji, ne ta klangji. Klang. Alang asin ta do, ne ta, neli asin ta do. Samson Hanse, sodak dak akimi ke mentu lo. Non nipli ba phi. Nipli mate la irui lo. Pudam lo pute. Anke Sarhon Terang, banghini ta mesen lang bo ikutum. Mesen lang, mesen lang, nama ke damsai lang. Mesen lang, damsai lang. Non mati ho. Karbi Lamlun Tomo ke love lok si nang doli ya. Love lok. Chinghon pi bang. Chinghon lok. Mukrang Brigade ne comment ta nang reply tha tho. Ridem Karbi Gaming YouTube channel. Oh. YouTube. Cholo Ridem Gaming reply lo. Reply lo lapen te choro lo. Chepoi lo reply lo. Judo. Kadokave aphan ta reply lap lo. Ning chepoi ni, nelitum ahin pen ni ta. Kadokave aphan ta damsai. Kata banghini ta mesen. Wala reply lo ke. Mesen lo. Pading channel sodak dak nang ke. Teron hentun pading po, pading po. Pading po. Labang ke nelitum kachesik dolo. Ya. Kepadingji aphan chesik dinglo. Dinglo. Lapen te script ta tang-etlo. Non phoi abang ke aso dakdak pu apot, kaiketa nelitum ke so dakdak, kopima non at present. Laso situation basi vanbomlo nelitum ke, lasi non ta prekjak dopo. Terang sina beket ebong ko jo. Lo ya. Lo ya puke. Karbi Anglong angbong pen top singer matlo. Karbi Anglong angbong pen top singer ke lake pudam. Karbi Anglong pen top singer puke. Do, do. Koso abang choma category wise do. Category la, mane ke folk la. Patriotic do, mane ke folk do, mane ke modern do. Laso angbong pen rock dolang. Lapen folk ta fusion pura dolang. Dolang. Lasi koso koso akan macam. Category abang macam lo. Lasi normal itu jong kan. Folk fusion pulo tangte la hala rock, folk pen la pini modern hoi ke bang thu lahai ta tum. Mane work tum tum ason nang nak pulo ason pute. Modern dat ma. Lason dulu. Lake Klung lo, tarlip lo. An pen ako anuttin ning hang alam do ko. Lo, lo, lake labang ke. Thandak no tari. Non nelitum ning hang pute nelitum dak kaprek ajong lo. Aha. Laso alam dolo ya. Pen de dolang ho comments. Modern abang tho. Oh. Pinso mar laso ma. Laso neke dolang. Pinso jongsi nai pulote neke la harmoni han jong rongpo. Ke na ma dak kaprek si jong ye. Lason lo ya aru abang ke. Athe laso Karbi pu alun abang ke penang Karbi Youth Festival along ke-ongdung a music video dolo ya dolo cepat along. Sa so Karbi si penang kehai. Neke so Karbi kelun abang te komat lo pulo tangte la pina. Pasi neke la pina lo ya. So jala si nang abang tame komat ning tok lo. Lo, lo. Lo salam le. Asa kadokave ta best lo, kadokave ta top lo. Top lo, top lo, top level si dolo. Dolo. Ahok so Karbi alam ta bang thujet titi jo. Lasi so Karbi alun kadokave ning kang teman mana me churuk tik lo. Lapen te ahok lo nanglitum ahirjume pensi neli labangso alun sitame award kelong lo. Labangso award kelong ke neli alun ta kelun ta official ke kechengsi lang amat pula ben pen, kopai pen ajat pen. Nanglitum kachetu, nanglitum hirjume lapen te nelitum kacherap kachetu. Joel Tokbi ta ning Ajoine jo. Nelitum award ta longpon di. Lang, lang, lang. Joel Tokbi. Ne comment ke na reply le, reply le. Reply le. Joel Tokbi, kardom, kardom. Joel Tokbi. Okay, kanghon, Ingti, non mat ke damsai lang, okay. Damsai lang. Non kan, chuan lang ho. Chuchelang. Chuchelang. Nelitum ke tun tun tela. Tun tun tela. Mo ani ke. Komat ta tun ne la ke toy lok ta, adha ghonta bak dam. Adha ghonta tela. Ante la, ghonta chitim pai hadi. Bahiri ta, kopine do. Damsai pu ke chethang plup lo, nelitum arong ke kehai Teron hemtun. Oh, kalang to, to, to. Choro pik lo. Anke Lunlun Thakur te tu, arju lang, please pen. Kopi alun ne cholo. Alun ta thegi ma, thegi ma alam tu. Hindi alun ne, Karbi alun ne. Live ta nangliar di, kimi ubu. SK Production. Mesen san di. Arju lo anta, anta mesen san. Soya ne yo. Ini chiding yo. Bang lang achu dik ne bang achu thik. Non abang ke mat ahem si dolo. Lake studio sedon ke? Studio. Mukak studio. Mukak studio sedon. Mukak studio badang te nanglitum chini thanlo ma chinine atum aphan tame pachinipo Mukak studio alongsi nelitum laso dak dak lapen te kadokave tame keklem lo dik. Apar ke la nangli ta la neli video lo badang te Mukak studio present pusi nanglitum theklong longji, lasi Mukak studio si lahai ahormu ke nelitum klemlo. Lapen te ke-ongdung ke son sonni ahormu, lapen te kaprek kaprek video album hai ta klemlo, lapen te pudamlo badang te Sumsi Akai along hai tame cherap. Kalang, kalang. Sumsi Akai la serial do mati di. Ladak tame Mukak studio pen cherapdunlo. Lasi dak ke studio nangdetlo apot daksi do non ta. Daksi editing lo, daksi kadokave lo. Lokhon Terang. Ik Mukrang ke biso en-etlo ma. En-ik ko. Risomar la, single la. Single la. Single. Mama single la. La, ko, ko lang, tin nang. Tabra da. Ingum do ko paling tin shooting ham mala. Salmar tin ko. Koson la single ma puta ajak atum nang-arju ke ne nang-arju je aphrang. Ha? Koson la single ma puta nang-arju bang ajak atum ke. Anke la kita. Nangtum rahi theklong klang saide bang ini. Nangphan nang rong nang. Nangphang rong nang ri chepat chom tha nang lai tung wi. Oh, lapu ya. Oh, atur wi jo lapu-an bel ke. Lapu-an bel ke. Ne me me chat ya, lapen te ne me chat. Ya. Tok lake nanglitum nang mai no mama siki me ma. Oke. Damsai ke nangtum video kelang ning hang video ke. Choro pik lo, choro pik lo. Nang lang bom nangpo lapen nanglitum ko-an ma kelang. Lalo nelitum ta ako ajakong long pon thupo. Angmum ke chinghon, big bon. Ake hai, rang big cat. Lake chinghon tu. Papho da longle. Ala, laso jai di sini ke ingum ta bidun dani pini la, laphan si arnam ta pibial bon angmum an ke. Anke pading ong ong sita kelang abang ave bon ta. Ahok lo, labang ke. Pading ong te kelang abang, te kelang. Kelang laso ahormu abang. Kelang isi YouTube channel putangte dingthu ong thengno. Maximum pusi pupo di. Ke-ong nai ta he. Ke-ong nai ta. Minute nerkep, sirkep, laso along he di. Pudam pulo tangte la YouTube video aphan ke 10 minute under si nangpo. 10 minute pen la jumchet pu ya he. Jumchet. Dei, kekom pu kali jumchet. Oh, mesen big fan adei, kado ya. Choropiklo. Mister Pangvui thu. Mister Pangvui. Oh. Bi sangho tuman. Mister Pangvui, chorolo. Mister Pangvui. Sar Harmoni si mechet. Oh. Kamna de shooting ha mane, shooting peji. Kalau kalau de poi ko. Ranglang komen de ho. Ne mechet ko. Oke. Oke. Sar Harmoni si mechet pulo. Oke. Nungwe ke piok han lo. Broiler ko. Ada pokke ber bai ni ber mat. Ahok pen nelitum ok cho-e. Ok cho-e. Adivang na ethan thani dovek nangpo. Do nangpo lake. Do nangpo. Adivang ta cho ta cho-e, adivang ethan thani do nangpo ta. Okay, lason ri vanpo. So Karbi alun nangparjuvek tha tha. La mo parjulo lapen thalang mo ande ho parju thu nang. So Karbi alun ta nangparju thu. Okay, lapen kaprek kaprek ta lo. Damsai Gobi sang, Damsai lang. Damsai lang, Damsai lang. Okay, Rangsina Brigade de pilo ko. Boloki aphan marsi amen kirlo. Boloki aphan amen kir pote netum si kir, ne si kirlo jasemet abangke. Hadak netum, dak Diphu along, isi hala cheter po kulat dak computer kulat hedi. Amat ladak netum dak computer kulat along pini de lahai ketok lahai charli bom lang bom itilo neta amat. Halaso Dorsing pu laso amen ke. Dorsing Teron abang ta vangpo battery nang charge po ajat po lang amat. Ang netum abang hadak kedo-an atum abang netum ki pu jang ha. Ki, ki. Ko lo chinghon pensi ki, ki pu lahai. Pu mati ya. Chalo ki, ila ki. Amat hala ke achar pen arjun longpo laso Boloki abangke. Hala ki pulo, ki pu chinine det. Boloki pusi chehanglo tin koklo la abangke. Ma Boloki pu hang det. Chalo Boloki, pu bai aphan ta. Battery charge ta Boloki pu, amat laso Boloki. Oh, halaso Boloki ko, laso tep le la ho ya pu amatsi Boloki, Boloki, mana ta Boloki pu amat. Boloki chelong det. Mane joiran. So Karbi alun nangparju thek mande. Chok, chok, Terang Dili, nangtum parju na. Nangji kelang ning sampik. Choro kelang ning sampik tu, Jirmi Lipi chorolo. Terang ik Harmony and ik Mukrang, nangtum crush amet nangthan vek tha. Ui, ko. Crush ba? Kala, bong ke lagi. Lecture ko question do. Ne ke, ne crush ke inut do, na lom lam Facebook along ne ta langbom hedi. Chincho pu. Chincho pu do ini. Chincho. Dak lang. Lang. Lang mesen ni. Na follow dun oya he. Langdun oja non lom lang. Lang mesen pu jat laso abang lang. Kalang. Ta dolang, crush do mati di mati do ke. Alam single lang. Ya. Crush ke mo nangthan joi pu bong joi rang. Oh, yo, nangthan ai de, nangthan ai de. Ne nangthan joi pu de. Non ke 15 minutes bak ke padunoi tu. Chok, chorolo. Joel Tokbi. Halaso dak dak alam ne. Padopo. Anke Terang Seblok ke Damsai kadokave ta singer. Chorolo. Tata singer ke, singer. Chomna, chomna pu ilun mer bang. Lang le. Ke, ke Jirsong. Samprang. Mai dami. Mai ya. Comments ta lapu vang thorthor koi di ho. Mane si kado ko, comments ta lang pon. Bidang Karbi Gaming lang pamelo, lo mechet bon Sar Harmoni. Are. Hei ko ne si dam bom lang malah. So Karbi alun lun ta kai tu man de, man lun po. Man, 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 lun po. Lang me, thank you, Mister, ya, so, lang me. Nangdodun bom de ho, nelitum lake jut, ya, lake, ning me jeti, Rongpi bai bahin ta lang me. Oh, chorolo. Jirsong Rongphar. Sar Mukrang ke pi apotsi achu chepadinglo. Ichu ke chepading he. Chu chepading pulo tangte ne ke jasemet abang ke lake kopine akemang pulo tu mati di bang. Laso kemang aphan kali ne bang ke. Te Karbi atum aphrang ta chuding ho tu. Seta aphrang chuding ke lapu arai rai ke lapu nokso pen ki-et po lang kong si rak chek ti. Seta ason abang kali amatsi ne bang ke. Chun ke chepading si, chun ke chepading ke po ya. Lasi mo. Pading ke pa, oh, pading thekan. Pading thekan, pading po. Mo, unilo pulo tangte. Isi sak den mati keching sok ta chak kolok kolak lapen la. Kai mat lapu vang jang longle titi. Kachak si do la. Udah lo tangte isi Karbi. Karbi angthek lo, muthe halason kok unde aphan chalo jangsong. Subi dunde aphan chalo. Si. Chupading ta pinsun ta henone athe ha ko ben itum, Karbi atum ke chupading ta dopik. Nama. Ani bang pading ne dalo. Neli ta yusi ding hoi do ho. Ik Harmoni puhu charvak le mat kelang abolon duthu lapen ik Mukrang ta chu pading lang iyo. Ani ta ta. Ita chupak lang kalau lupa. Yo. Damsai lu. Damsai, damsai. Di. Puhu charvak le malam itu. Nang yo choro lo. La. Kala ke tiar terang pike pilo anchor lo machu chelang. Nong mas chui. Kala ke Edwinson Ronghang, non lom ke video shooting abitet maso dui pen apa dui? Do, do, do. Patumi lam la dolo, pente pen apa doji. Joel Tokbi, comment serial le pori pon dei. Oi, ta. Dambomlo. Oi, ta soteng damlo dei ho. Dambomlo, dambomlo. Bijoy Kramsa, natlo nanglitum kedo ke. Studio lo do. Mukak studio arlo si do. Mukak studio. Nelitum la Mukak studio pang tangte dak ke ajat along laplo dei. Mothe lun mang ave dak video recording, dak video editing, lapen te kadokave lo ya. Lapen jo. Teron Hemtun mang akai, Mukrang Brigade handsome figure tu. Oh, nephan bat la, lapu-i pulo ke. Nephan bat de. Ke Raison Singnar, hi. Hi. Oke. Kule, kule. Tu ulong ke jo reply direct bu ni tu. Dobom lang, dobom lang. Dambom tha. Oh, lang lo. Hi. Raison Singnar, hi, pulo dei Terangso. Terangso vlog. Sukarbi. Sukarbi, lun po, lun po. Along so chonghoi nang de ho. Kai ta lang mesen, choro lo. Sarpin Teron. Ke Anita Terangpi Harmony Sukarbi alun pen muso so lun tha. Chok, chok, lun po. Lun po de ho. Malom so aphi, lapu nanglitum nangdodun ik bom no. Sirbumu Vlogs ke pilo. Sirbumu Vlogs, kardom. Oke, hi. RD kedo atum saide lo. Let's grow together. Sirbumu Vlogs pu, nangtum chini tahai lo. Alangli men binong ke Rangsina Tokbi. Tokbi. Si alangli tame keklem kedam chepadukpik, jasemet jutang apharman, lapen kaprek kaprek kenangsot arlo paklang bom, lasi nanglitum ta lahai tha dak mata dolo. Lapen lalang ta de aphi ta chok nangtum ta kado ta. Thumri tame. Lapu la. Subscribe, subscribe dun tha la. Subscribe dun. Lapen kado nangtum lang, kelang chini dei. Hala, a video isi ni kelang nangtum chini dei, nangtum. Oh, alangli chok, si nangtum subscribe dei. Lapen te langdun ik ver tha. Oke, anke Rijam Karbi Gaming. RD, anke, RD nangtum sai jo together, let's go together. Ridem, maitu lo sir, nangtum arloso enpo ke pu. Non neli ke non ningkan phli aphi. Labang ke non ningkan hini aphi. Kali. Kali ma? Ningkan thom aphi. Oh, la ningkan thom. Ante ningkan phli lo yo. Laphan te ne paphrang chedi ta kabor-i do ta ko-an to. Itum bong laso a-challenge do ne. Edwinson Ronghang, nangtum video kelang ning sampuan. Choro pik lo, choro pik lo. Kopal Singh, sodak dak e da video ke ning ro chok lo. Choro pik lo. Choro lo. Ya ke hala ka-shooting dam ta apor en pik lo le. Apor en pik la neli vlog song theklongji nanglitum. Hala ka-shooting dam hudi dak pen kedam ke madu ta pu mesen la he. Pada shooting et pe inut bang ke bongli chiplang det. Arni so lo tang vak ye. Arni keso ong lo. Arni keso ong bongsi ka-shooting dam tu ke. Ke la choro pik lo. Sodak dak, sodak dak nai meti lo klang, klang dap po. Klang dap po. Non irui aphi. Sar Hanse ko lo. Terang Vlogs ne comment ta lang tha lang pon pon lo dei. Sing choro lo nangtum banghini live kedam pon cho ta ta. Ta, ta, choro ta. Seroi lo, choro nangtum seroi. Lang ta. Anke Mohen Ronghang Lindok big fan lo dei ho. Oh. Be sangho atum ejang bi group manpeng ke nangpi nanglipo. Kopine angring do pon lai. Angring do pon lai, oh, jane ong ke hai. Oh, ong hai. Ong Mohen ke hai, ya. Anke labang ke Clari Dilipi bang ke Damsai. Damsai, Damsai. Anke My Mix, sir, Mukrang Bey, nangli chu pi jang chu si kivit lo. Ting ta lang meret ke. Yeah. Hala jang chu kali, hala pini si ki seram pu. Lalu strict, strict seram. Arloso pini chilong hi bola. Te, arloso atum kihi hi pasi kihi do. Seram, seram si hi de jang chu hi. Anke Santoy Tisso ke hai nangli chobai bipin pen nangli girlfriend dolo ma. Nangli girlfriend. Thandak noi ko, thandak noi. Chini tha, Mukrang Bey abang. Thandak noi ko. Neli girlfriend he. Neli girlfriend non ma no comment. No comment. Banghini no comment de, non make girlfriend lang ke. Video ake Hamjangpo Gaming. Video kimi ngetu lo klang ti ke. Video klangpo, klangpo, irui aphi. Klangpo. Irui, irui ke avelo na. Mini song aphi di. Rohin Lijang, chu chingtip telang ma. Chingtip telang. Chingtip telang na ma ke thang telang. Eta ining siksa ir di dolo, pram pram chingtip chingtip dapo. Te chu ding ta paklang lo po, kithi ta paklang po. Oke. Oh, comment do dolo de ho. Karbi Lun Tomo. Terang terang laso atlam thiba. Laso prang dolang. Mama ni oh, Damsai. Oke, Karbi Lamlun Tomo, oi puthe, oi pithe, oi sungthe, oi suai the, oi men the, oi ne the, hem hem na hem pura na. Lake Arnam, lake Hemphu amen lapuson lo, itum ke kadokave, kaningje kenangsot lo. Nang ta. Oi puthe. Oi puthe. Oi pithe. Oi pithe. Oi sumthe. Oi sumthe. Oi suaithe. Oi suaithe. Oi menthe. Oi menthe. Oi nethe. Oi nethe. Hem hem Arnam. Hem hem Arnam. Hemphu Arnam. Hemphu Arnam. Mukrang Arnam. Birasinja Arnam. Birasinja Arnam. Lake. Arnam me kadokave ta ningje mi lo. Hey. Oi puthe, oi pithe, oi sumthe, oi suaithe. Lake choklo. Oke. Nahason Nohason Terang, dam style lo, dam style vek lo lake. Ke Teron Hemtun. Achu kidik, ei, koli, oi, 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 cho, cho, damji lo comment. A comments pu chijeng ron, ron, ron. Lalo. Ek harmonium crush chinine sita Dujoy pu. Nai dun. Nang arju dun. Ha? Ha? Pi ko lake. Pi ya, dingpi ko. Ko dingpi ko bong Joyram Bey. Ek harmonium crush chinine sita Dujoy pu. Nangtum comment reply dun, nang arju dun rong ko rat aphan dam sai ni. Nang arong dun. Tang public aphan chingkine ta keep supporting dun. Lapu-an than tha la, la non itum la thumbnail. Alam. Non hadak di nelitum la live along ta do thumbnail nanglitum theklongji. Laso thumbnail ke-edit ke la inut actor lo, non mat chethan klong lo ta. Kalang lo. Joyram Bey. Lasi nangke-edit pi. Kalang. Alang nelitum pen pichela, tame alang thekpik lapen te. Alangphan nelitum seme support lo, support pik lapen alang seme nelitum aphan support pik lasi nelitum angbong korte angbong te support seroi lasi. Laso thumbnail ke bong Joyram Bey si ke-edit. Elvison Timung, Karbi lo pulo ka. Anke Manimka Kropi, nephan ke nanglitum banghini ta handsome pik. Thank you, bong. Lapen la Karbi lamlun tomo abang ke la Arnam ma alam sing puno si choro lo alang kontar choro lo. Nangphan tame asonthot Arnam hirjume bap ni na. Na. Klari Melekpi. Lun lun ik tha. Lunji mo an si lunpo. Lunpo, lunpo. Kadokave ta lapu nanglangdun ik bom no. Okay. Lapen ke Uwe Prekchu. Damsai. Uwe Prekchu, damsai, Uwe detlo. Comment and reply. Par ke detlo. Sikjit Alam comment along nangpidun nanglang pidet le. Aphrang dam. Alamthe abang isi ahormu kachini nangji abang lason hode. Comment ahormu la live along hedi. Live along ke comment dopikpik lo. Ate non dak ta do-olo seta dak abang ke zoom chat lang. Hala neli channel along le dam seta di dopik lake reply nelo. Lasi isi ahormu dodo. Lake itum along ke non abang ke laso system abang do hai, neli along ke laso system do. Nanglitum jongsi klemji ning hang pulote di. Nangli jongsi kopine Sikjit Alamthe arjudunji pulo tangte nangli sika phlikep, 40 rupees adi, 40 rupees nangli dak binangpo. Ke nangli comment abang dak doverpo, damplot lelo. Non ke lapu damvoi mati di ho. Lasi isi kachini aphan le lake nangpivek nangpo alam kali he. Nangli jongsi komatne a YouTuber along jongsi pine kenangsot alamthe gaming aputhak thok pine lason arjunji pulote laso ahormu ta itum pidun nangji. Anke nangli comment abang dodunverpo hadak. Isi apor dodunpo he, minute isi bak seta ma second thomkep bak seta dodunverpo, laso ahormu ta chini nangji. Anke laphan abang nang reply vekpo kenangsot pulo tangte seta. Nelitum abang ke laso alam le kali he, ta nangtum aphan nang reply nang bor-ilo. Anke ma dak screen na lanset hipar pe mati ho. Dam juji ti yo. Dam juji ti. Non ipoi laso comments arju thudetlo, nelitum, jo, a laptop si ho bedelo yo. Nang reply aphan bor-ipiklo. Un-an ke chisik ke chisik lo lang studio lo, nelitum ahormu do-an ke di. Laptop ta chibi ponlo la comments aphan an abang ke. To choropiklo. Non ipoi reply thudetlo. Sirbung Vlog, piso kechevan ke KYF Golden Jubilee tet matik de. Oh, la-anlo, la-anlo. La-anlo. Nelitum akemang ta Golden Jubilee non pine ke 27, 47. 47 te non ningkan thom aphi. Pudak de lasi nelitum ta akemang ke ningkan phli. Terang So Vlogs, comment nangpidun sop lo, nang reply play. Nang reply bomlo, lai lo, comment nang reply lo, la nang thak lo. Anke Jewel, anke natlo Muka Studio ke, kopu natlo, Diphu, Diphu matlo. Diphu matlo. Na, Muka Studio ke Diphu along matlo, lasi jongsi birta pulo tangte neliphan tame, la nangphan birta non, ladak ke kadokave dolaplo, editing kadokave. A studio arlo ke, la editor atum si dopo, lasi dopo. Lapen jongsi kenangsot pulote, studio arlo ta vanglongpo, lason bisar le. Muka Studio. Mang mo, nang birta non, kevangji atum pulote, itum aphan kecheng pen birta non, itum. Laphan ta choklo, la ta choklo. Ja Diphu lo. Ahokpet ke la hale birta non, birta ik non, lake line manager lo. Lake kadokave kachingki abang lo. Comment ta sop lo. Choropiklo. Kadokave comment ta men nelitum theklonglo, lapen te nelitum un-an ke reply aphan bor-i bomlo, lapen nang bor-idun bomlo. Nangtum video langme san san klari mili, chorolo. Chorolo, chorolo. Ke un-an ke share ta share lo, chorolo, Teron Hemtun. Choropiklo, Teron Hemtun. Anke Ridem Gaming, Mukrang nangtum a video ke nesi kelang paprang prang. Oh. So dak dak nai ta nesi paprang prang. Chorolo, ante lang ke first comment ke pipi abang lo bon. Chorolo ta. Choropiklo. Ke punang de, nanglitum tame ako nang reply bom, comment sa pidun bomlo. Kenangsot alam tame nang arju tame, nelitum. So dak dak a video langme an. Ya, thank you, ya, thank you, hai. Very big fan. Big fan, chorolo. Mahal ko big fan ya, tala lang ko. Itum hani phan bon ko. Harmony damsai. Bonson. Oh, choro piklo. Damsai do. Damsai, damsai. Kita damsai lo. Dei ho. Anke, tangko. Kachini apot choro lo tangko. Anke. Lake ko khe abirta. Koi ko parplot lo jo langtha khe abirta. Ke Rublin Zairi ta do jo. Kardom Rublin Zairi. Kardom. Pini ke poho kelok ta charvak le. Risomar lang. Risomar lang pala. Hek na. Labang ke athik berem lo ko lasi poho kelok ta. Lo lake er. Athe poho ke er pulang te bang bang pu sarmar pu mati di. Ase choi ke er jing chang bom jo. Ake inut Rajiv Kro pu comment apidan jo. Nangtum banghini Rublin Zairi aphan kachithi pu ta ahok ma, birta chepai kero de lake ahok. Rublin Zairi kang chithi ok lo ne, basa ni nang dongvet ke. Ne ta pekvet lo. Ake Rangsina Brigade, LP Songja Rangsina Kulat along ta Amul ice cream do. Hadak longji. Rong Nihang hadak. Rong Nihang. Jongsi nanglitum hithi lo man chingkin ong pulo tangte nanglitum hithi damde ta chok ice cream kechophan ke Rong Nihang. Rong Nihang la school do mati di laso opposite na dam mo. Athengno pu he. Opposite lo tangte. Ladak nanglitum ice cream longji. So dak dak. Ta chepi kardom ning samun piklo nanglitum aphan. Choro lo. Choro piklo. Ke Teron Hemtun. Chepon, Chelon Pik banghini ta. Choro lo. Ke pachini ke comments lang bom lo de ho. Bijoy Kramsa, so Karbi alun nang lun pi vek ma ta sa. Lun ik vek po, so Karbi alun. Ajo lun ke ik vek ho banghini aphan ta. Ajo keme, ajo keme. Teron Terang So Vlogs. Ya. Ne channel ta nang pitha ik Harmony pen Mukrang ta channel do. Channel pi ha? Terang So Vlogs. Terang So Vlogs, la sitame YouTube channel dolo, lapen de. Nanglitum kadokave tame humri tame, alangli tame vlogs klembom, lapen dak kaprek kaprek ason tame klembom, lasi ke, humri tame. Ke abirta tho jo. Sir, border alam ki aputhak video semar tha. Border alam ki aputhak video kesemarji aphan ilitum hala arlo lam longdun de, amatsi non lom lapu langdunbom lang. Lang charibom, lang charibom. Lasi lang charidunbomlo, alam chokun vet nangji. Athe non lapu alam do mati di, lasi selamji. Thang thik ne, so dak dak 15 lom nanglerok thai. So dak dak 15 lom nanglerok thai lo mo. Unan ke pu che share chepachoi nang, ini. Sarklin Teron, so Karbi alun nang lun pi vek tha dei. Lunpo, lunpo, nanglitum lapu nangdodun ikbom noi. Muso so alun ta nang lunpo, nang lun pi ikpo lapen nang. Da Boron Vlogs, mehai Harmony, reply avedet. Reply dolo, Boron. Reply dolo, choro lo. My Mix, Kodak Angden alom lo, Muka Studio ke, lake Mothan lo. Mothan lo, Muka Studio. Bai mele MACCM atum Naga atum aphan longle chojor-et lo. Lasi itum chojor-et lo pu lasi ko-an dong chojor ne, koso angdeng ne, koso abel along ne, lapen kachojor, lapen halaso angdeng lahai di, halaso a-details long nangji la itum abang ke la, a-video selang pulo tangte di, hala, isi apor legal pen laso arong vang thik laso alam le. Lasi, lahai pada katarlip ta dolo netum ta. Apor mesen selam na. Apor mesen selam na. Lasi nelitum humri bomlo. Elvison surprise tha ni youth ik atum, surprise lo. Choro piklo. Anke Karbi Lamlun super chat on on. Karbi Lamlun tebo, super chat avelang ladak ke. Ladak abang super chat avelang. Avelang athe non masi. Non si. Avelang mati. Malam monetize ta non si klem na. Ala nelong abang do mo. Nang nelong abang do. Non hini ni thoma phi. Ya, bang. Ladak super chat dopo. Super chat on, super chat on, Karbi Lamlun. Super chat mo on po dei. On po dei. Anke Rangsina Sarpo Ejang, Sar Mukrang Bekar neli nangliphan ning nangchingsam. Choro lo, choro Rangsina Sarpo Ejang. Choro lo, anke Ridem Karbi Gaming, Sar Mukrang kosonlo subscriber ke pa-ong po dei channel non tra subscriber. Lake content alam lo. Content alam lo. Video jadi rat atum aning kehang lo ke lake. Laso apot abang nanglitum prekjak prekjak a-video klem nangkok. Prekjak pulo tangte nanglitum methang a-talent na cheso pon nangpo, chepaklang pon nangpo, prekjak prekjak. Pu automatic si mo subscriber lapen te views lapen ongbompo lake. Khoiram Terang. Nanglitum banghini a-big fan lo. Choro piklo. Lapen ke Span Kling. Itum Meghalaya Karbi ta nangphan support piklo, support piklo. Choro lo, choro lo. Choro lo dei ho. Kling sang ho. Lapen Karbi Lijangpo channel, neli ke non si live ta kelang. Te kardom te, kardom, kardom, kardom. Ke Rohit, video kelang ning sam. Ke sak sak choro lo. Lake Rohit Karbi Studio. Ke Sunita Hansepi. Lapen nangli chu abang chepading thek ateng ke nangli ning dingpik je. Lake aning dingpik. Ding, ding. Lapen aning ta sedengpik. Ke bidom. Lun serak lun, ilong battery 5% lo. Oh, ko. Lunang, lunang. Lunang, lunang. Jirsong Ronghang ba live kevang ke nangthek dun long chit lo. Oh. Choro lo. Nanglitum ko-an ma comments lake ilitum kachingki lo jo. Birton Terang, nanglitum video langmepikpik lapen sodak dak. Next part nangtum along kehai paklang thupo. Klangpo, klangpo. Redon Terang. Klangdappo. Nini thoma aphi klangpo. Terangso Vlog choro ik Harmony 1K nangpali ik ha de le dapo. Cho, lepo, lepo, cherap cheto nang, kadokave. Malen Teronpi, Mukrang kehai nangli pi apotsi nangli chu chepating ra lapu. Lake Karbi khei angthek lang. Khei abirta, Sixth Schedule aputhak awareness video semar ik tha. Karbi youth atum aphan. Oh, khei abirta, oh, selam nang lahai ta. Selam nang, selam. Lapen la Sixth Schedule aputhak ke selam bomlo. Halahai ke share dun abang ta, klem dun bomlo. Si lata kalanglo. Athe la Sixth Schedule aputhak keklem bom atum ta dolo. Lapen ke chu hala competition hui ta dolo. Lasi hala hala share dun bomlo. Share dunlo. Lasi hala ta isonlo. Lata netum mata ke share ta dolo. Lapen netum mata selampo, lapen tarlip bom la netum ta chini ani det mati. Lapen cherap cheto nangpo, nangtum mai hui pen. Kadokave ta semar me, lapen kacherap cheto helo. Netum ta kachini at ke ave, something mat ke. Lapen Rohit Karbi Studio, nanglitum video along ke nang support dun pilo. Choro lo. Choro pilo. Gopal Singh Kro, ik Mukrang nang ke comedy pensi YouTube kekhuli chenglo, nang reply ji ma. One, ke 1 year kan lo. 1 year chiklo jonthom. Ningkan sira chiklo jonthom phli bak dolo. Lake 2020 si kangpu ke. Rangsina Terang, so Karbi alun chonghong di. Oh, along ko. Lunde nang mo. Chesong Teron tu. Chainong ejon nangthon tha ho. Hidi akam choklem dun lang. Pining, pining an, pining an. Chainong ejon, nonke chainong kai kali jalo ke jon te. Nonke tractor bung. Tractor. Tractor pen bike dun nang ko. Oh. Current damji dei. Current damji. Current damji, studio current damji. Seta, nangtum mathang ne, nelitum non ma ke inverter le ingpu dai mite unilo. Suntuk te inverter ke ingpu nang lang. Ingpu nangkokpo. Sa sunselo nelitum ke. Sunang nelo bu. Sunang lo, sunang lo. Chok, lapu jen chechar ke. Chechar ke di ho, nang chechar ke di kadokave ta ho. So Karbi akhei, khei kangthim pusi, jutang jubat pensi, chingduk chardom pini, jutang jubat pensi, chingduk chardom pini. Kadokave. So Karbi akhei, khei kangthim pusi, jutang jubat pensi, chingduk chardom pini, jutang jubat pensi, chingduk chardom pini. Lasi don atum, nanglitum laso alun ke neli channel along ado, alang channel along ado, nanglitum audio bang te neli channel alongsi dochot dei. Non laso channel along masi dochot, lasi nanglitum dak pen longponji. Bijoy Kramsa, West Karbi Anglong Jirikindeng vangji pulote nangchetongdun iklang. Okay, nelitum vangji, vangji, nelitum kachesik dolo. Ya. Te non laso abur ajoine si nelitum pachu ta vangpo po. Kai kai lo di, kedamtang chiklo ta. Okay. Okay, Sarlongki Timung Official, Malong Ari Production pu channel tame nang subscribe. Oh, vangchelo jo. Ada vanglo. Hala mane yo Singing Superstar alun ta ho. Tang de ho. Kare vangchit. Okay, Malong Ari Production pu channel tame subscribe, intel banu tina phan tame nang parjupi ha sa. Chok. Chok, choro lo. Malong Ari. Hai. Hello, Malong Ari Production ta kadokave ta subscribe dun iknon. Alangtum ta akimi aphan si klem pon. Nalo. Lapen Ridem Karbi Gaming, neli gaming video si bonai bom, bonai le kali ta selam bomlo. Ta nephan ta nang subscribe tha, ne tha nang subscriber aphan pura. Chok, alangli channel ta gaming aphuthak neli ke game athu the ma thek e. Si kadokave tame langdun sinang, alangli keklem kedam along. Okay. Ke Ahut dak pen lun ta lun pon bom nang de ho. Non kala musu so lun ta nang lun pipo pam pen. Mukrang ke pu ke er nang pu ahokpet ta. Ko. Choi, choi ke er le ke pu ke er le risomar lang para kilok le ta. Ke Rohit Karbi Studio Mukrang Bikiat. Ake hai, neli ta YouTube channel do nang humri tha. Chok, chok, humri vekpo. Rohit Karbi Mo nang biotech no Instagram lo. Terang Vlogs an. Ini long. Kalang lo. Page long hai sabi. An choet lo ma ho nanglitum ke. Chochelang. Chochelang, non ta dak sedalang ke ho. Dili Gaming, sodak dak it abang ke funny kongchet. Oh, action si ongret. Dak abang ke. Laphan abang ke, laso abang ke dedicate ke action masi dedicate masi, dialogue ta bipon u ni lo. Ase non funny dialogue alongji ke non la nine abang ke ajur tan labi. Karbi Lijangpo channel, Singing Superstar alun nangdun ikha, ikha puni. Singing Superstar, angsong avo ason. Ye, lasi lun det lo. Kangjar kapatelang, monjir so alongsi. Nisi kapatelang. Singing Superstar. Singing Superstar. Laso alun ta nanglitum dolo. Christine Christian along ta dolo, laso adun ke Christian channel along ta humrik non, ne channel along mata dolo. Bidya Sing Killing. Ase ingreng prat bo sar atum. Koson ma lo ho. Ase koson ne nangthan tu tha comment along. Dolo atum to ase. Jirpo jirpi atum kadokave. Kai 9 10 avelo. 9 10 ke avelo ma jirpo atum. Hala Spren Killing. Dovekji lake. 9 abang ke penap porphai. Arui tin si klangji lapen Bhomkuru arni. Penap ke Bhomkuru lapusi penap arni kangsam porphai pho theklongpo. Sunday arni si klangji, arni kangsam 5 PM. Evening 5 PM. Penap ta chonghong-ik ding non, KAT News Channel along nanglitum chonghong-ik ding non. Penap ta me klang. So volunteer nangpar kita. Alom suphi. Alom suphi. La dak ahut de ho, la comments ta langponbom nangji kali te. Choro lo kai Harmony dun nangpar kita. Kurvangthu, kurvangthu. Nohason Terang. Mepiklo, ili Kaziranga pen. To, kharak ta nangjui. Nangjui de ho, Kaziranga. Sar Mukrang ke lun dundedet le. Neta lunlo, lunbom. Lunbomlo, lunbomlo. Terang Dili, choro-ik lun nangpar report. Choro lo. Karbi Anglong YouTube channel, non si vang lang jo, sodak dak 9 ke mentu lo ke. Dok non ke vang pon choro lo, lapen sodak dak 9 ke non nithom le aphi te klangpo. Fan atomon arki. Oh, fan atomon. Cholo ta yo thurphul lo tengte. Pene po, cholo di. Thangthe ke di ho. Cholo fan atomon arki patana. Ke Ganga Rongpharpi, to Mukrang, Sarbura hala birta chobai sodak dak 7 along, nimun hai lo, are action kita. Eko to. Hala ke pa phepu bo. Auli krok bo. Krok bo. Nimun hai lo pa, alin. Koson de. Nimun hai lo pu. La bocor bodak ke. Koson ako nare bot. Oh. Nimun hai lo. La bocor lo. Chipindak ma mi ma. Labang si poset po. Kan. Sodak dak po pot lake situation ta sodak dak lo. Asi asap ingreng plek po. Oh, la sepolo la fan apa? Fan polo. Dante om cheng. Oh, om nang, cheng. Nang cycling, nang senang tu nang kolo. Ko hok pe nang nang ikut. Kan ni hari tu pot ni lampu deh ho. Fan. Hala AC ba avela, AC ko mane nang nang pita tale ho. Oh, lake fan, fan ave de chitim ang check dana pole. Ta chitim ave studio lo ke ya. Ya. Ke sabeng nang apa? AC prapjin pen. Mane sponsor ba ho. Maybe anasi. Thank you, thank you. Mesen thangthe, nangli si mesen thangthe. Nang number nangpi tha-ik Elvinson Timung. Chok, hala, neli Instagram along mesen nangpi na. Da, chetong. Kadokave longpo. Mon sa Karbi anchot lo ma. Anchot la nelitum ke ho. Sarbong Rongphar. Oh, nangjui po. To, nangjui po to dak Mukak studio lo. Baik no. Rohit Karbi. Ik Mukrang neli channel 1K nangpale pitha kha ingta pale na. Le pale na. Nongve ke ajir pading hoi no dei sar tu. Pading na ho. Pading po na nelitum nangdodun bomlo pu nangte nelitum tame pu pading bompo. Rasing Tisso net pack ik detlo sar tu nangkelang pajutdun longlelo. Oi, chok. Oi, ko. Chok aphong prek ke chetong bom nang ho. Ko langme ke la ta ho. Dui ke. Anke lake Karbi Hindi pen YouTube channel ingpu te kelang abang doji ma ke hai. Dovekji. Doji seta isi ahormu kachini nangji abang ke itum ke Hindi pulotangte Hindi ka channel dopik ajar category ta do. Kids a YouTube channel pule do, puta do lapen hala, technical puta paklanglok puta do, entertainment paklanglok atum ta do, lapen comedy paklanglok puta do, lasi kaprek kaprek Hindi atum along dopik mati di. Lasi anke ilitum abang ke Hindi bang ningje thek alam theta kadokave ta sitame bang ningje te kali detji ke ili ke. Anke ilitum kaningjeji abang ke anke situation ta dak itum Karbi Anglong situation alam si ningjedunpo, anke latum bang ko-an ma kelangji, kelang, langledetji. Anke itum Karbi atum abang ke Hindi alamthe pinangpo, anke nanglangdun-edetpo. Laso abang le amen abang ke. Lasi thangthe selam lo pulote kelang abang do sitame, bang ke ingvai kroipo alamthe pi abang ke. Athe bang along ta do mati di keselam hedi. Lasi koson a category abang si selai ma nang di la chot lo ja. Hinone lo, ingpulo pulotangte. Neli ahin pen a suggestion lo nangli ta matha-iknon. Okay. Bari, okay. Krobe Terang atum ke rahi do. Dovek lo atum ke Nirola Kropi ini lo. Kardom di. Rohit Karbi Studio, neli channel nangpa share pi tha ik. Chok, chok, chok. Kan Hason Terang. Vangtha video nangselam tha Kaziranga. Karbi Guy ta vanglo bon ko. Bang, oh, vanglo, vanglo, vanglo. Anke Bothat Langso ma der chat lo. Bothat Rong ma ta ho. Oh, Bothat Rong. Nangtum live kevang po. Bothat Rong. SNH lo, SNH. SNH, kardom. The Karbi Guy. The Karbi Guy. Alangli channel ta me humri iknon de, kadokave ta lata chepadukpik lo, Karbi Anglong pen ke lata inut YouTuber lo. Lasi nanglitum sitame humri iknon, alangli channel sitame. The Karbi Guy. SNH. Rangsina Vlogs, arju Me-olo, chorolo. Anke Lun nang de ho, ko dolang. Dinaram Rongpi channel, hi. Teke Junior. Be ke hai, nangli kabonda cheng brother chobai non asapso bak parju-iji mo ho. Ye ko nangning dolang ma la. Lake pirthe adang abirta, birta chobai bangso birta kevang lake Disposal Dish TV along channel number 6 lapen CD along ta klangponji. Birta chobai arju-iktha, birta chobai thanponji abang. Neli Mukrang BKR, pini ke choi ker na. Neli Mukrang BKR. Lasi kat kechengsi abirta lake non hepjong Harmoni Bey pen Mukrang BKR live kevang pen inut akorjang atum aning. Ai, li, inut banghini akorjang atum aning dokdet pusi angkrang angkrak pen birta longdun. Lasi prapjin pen laso aning kedok alamthe karjulong pen Mukrang BKR pen Harmoni atum tame aning karong chepaklangsi alanglitum aphan prapjin pen alangtum karju alamthe mate a-proposal yes kethak unji aphanta kachesik ding do puta birta longdun. Ko comment lang sunang de ha. Funny ponbom na, ingnek ponbom na. Sar atum Langlokso pirthe ta video nang shooting tha chuningrilo. Vangji. Vangji, vangji. Jinu Vlogs ke vangbomlo. Jinu Vlogs ke vangbomlo, lasi netum ta vangpo. Ik Mukrang ke Deithor vanglo pupo. Vanglo, Deithor ta vanglo, Deihori ta vanglo, lapen non 21 ta. 21 adami di. 21 arni ke, sale Sangti Hidi. Sangti Hidi ba. Dak he, Sangti Hidi netum 21 arni. Mama lo Sangti Hidi pen. Penap di isi lo bo. Sangti Hidi bo tangte Balipathar. Balipathar. Dak netum football pathu dami. Balipathar la artist atum an pen hadak chetong nang de. Sangti Hidi vanglo 21 arni. Adap lata. Sarlongki Timung Official. Album shooting pangcheng-ipo sar atum 6 arni pen lo lasi. Mo next month pen ke Malongari Production along tame album keme langpon longji-ipo. Lasi anuttin aphan tame nangthanpik tha. Chok chorolo. Chorolo. Lasi non nangli lamthe netum ningjedetlo, kado tar arjulonglo. Malongari Production. Production. Home lari tame. Lun abang lun-ik elo ma kehai atum jo la comment do thu-o ke la reply bilo te atum ta ningje oi na pule. Lunji, Karbi Anglong lunji. YouTube channel nangli lamar jan kelang. Lunji. Un-e kehai. Kaita nanglangdun. Chorolo. Lapen Joel Tokbi sar Mukrang aphan ningje sapingan vlogs keselam ta Arleng alam pen lok ke bang aso alam pajudunde pin. Ahok, ahok lake. Arleng alam si keningjelo. Arleng lok alam abang ke ningje ke pangkeng pakong ningje thekji seta choklim lele man ningje det khang ya. Thek thek ke puchi krong thi ban dale. Lun nang de ho. Toh, lun tha. Nang ta nang rabo nang buka. De, nang bong lam nang jok po ho. O mu soso rijak nang onon. Da dun nang rong aje along an. Kekan kelun, kelun kekan, kelun kekan chepatelang dun nang. O mu soso, o mu soso rijak nang onon. Da dun nang rong aje along an. Kelun kekan, kelun kekan, kelun kekan chepatelang dun nang. O mu soso. Lasi cheparjan. Sar, anke non abang ke Mukrang ni sapi lo sang parang. Lun ta lun ponbom nang de ho. Ta ke mephun nang bo, mephun nang, Sarbong Rongphar. Anke Rangsina Sarpo Ejang sar, nanglitum kosonsi YouTube kekhuli lo. Kangpu. Kakhuli le kali seta kangpu abang po. Lo chini ingtung do. Lapen nanglitum isi video semar pen kekhuli nangji aniyom paklang. Dulu. Oke ma. Athe Rangsina Sarpo Ejang. Alang nangli non dak comment nangpidunlo, la comment nangpidun undet lapen non nangkelangdun undet abang ke nangli tame isi YouTube channel lo. Non keklem nang ke video upload chot nang. Video upload chot nang lo. Nangli video upload chot dak upload adim do. Dak hala plus son do di. Dak upload chot lahelo ke bang an share nang kechengko lele de pot la share nang lahelo YouTube channel. Kemang nang subscribe bom. Lake thang channel kangpu ta lo, la melo channel lo, bang video langdun te la mata channel lo. Lason lo harmu abang ke. Lapen ke Mons the Karbi. Neli channel ta 1K le dapo kehai non 909 subscriber lo. Oh, pale sarara na. Pale nang de ho. Sarkiri Terang, sar atum. Vlogs video kosonsi selamlo labangso aputhak nangthan pachini tha. Vlogs video bolte damboi konone ahormu bang theklongle pin ahormu kepaklang. Lahelo mobile chot pon kerlo pine la kaprek kaprek ahormu do te osmo do te mesenlo lapen hala koson laso ahormu pupu ho. Tripod. Vlog selam he. Kali kali vlog selam ahormu halaso a-camera he. Osmo lo pen ke. Kali ako tulang, vlog selam aphan do mati ho. Oh, halaso abang he. Koson te la motor ta pedi pakai pancok mati ho. Amen chinine dalo. Tine dalo, comment pitha kali, tine dalo ne ta. SNS nang than tha. GoPro. Oh, GoPro. GoPro, GoPro. Oh, GoPro do te me-olo lapen te Osmo ta me-olo lapen te ave pu tangte la mobile mata melo. Ningje pon bom. Okay. Laso ahormu lo paklang pon bom, than pon bom lahelo. Tripod do nangpo ho. Mobile do mati ho, tripod ta ho. Lason ho, gorilla. Lason dolo te chonglo, ke nangtum lapu nangpo, lapen te video ke-en abang ke paklemkle nangpo di. Lalo. Paklemkle nangpo lapen te lam ningje abang ke un-an ke achu achu si ningje nangpo. Pading re ta nangne, solo nangne, nangne. Terangso Vlogs, birta chobai ingnek ingtung. Oh, choklo. To, pabon pangnek. Polo. Anke Kongkat Teron, good night sir and congratulations. To. Good night and thank you. Anke Ridem Karbi Gaming sir atum, mancho damlang seta video ke nangpajutdunpo. Oh, ta. Oh, choro piklo. Welson Taro, Facebook along game kakhela, kakhela le ta kapathu abangpo. Kapathu ale, kacho-en ji aniyom, aniyom le kali seta aron. Aron. Mata abidi wa di. La, pulo tangte lake game atum masa arju nangkokpo. Oh, kalang lo la gaming atum di Welson Taro. Gaming. La gaming a-channel nanglitum la YouTube along lang lang tha. Hadak le tok kami how to abang kata how to earn money from Facebook gaming pu seta lason hedi. La YouTube along tok hadak isi ni tutorial do hadak pen lang ra. Labang le apply na. Welson Terang ke, okay. Terangso Vlogs. Kijume he ik harmoni thu. Choro pik. Aga na rosta ju, hala, parok jangphong tai thirang video. Oh, la, penap na pinang kong. Terangso parok jangphong thi. Mukrang BKF. Bas, birta chobai kerot alun, lun tha harmoni. Kali best chobai, oh, best he, best kerot he. Oh, ave nang son thot. Oh, best kerot bang. Ave nang son thot raje keme, longdamde bangso apirthe, pangbar damdo surya raje, tame mulang nang raje keme memu. Memu. Pangpar piko. Memulang. Apa tu panong deh? Panong we. Oh, Elvinson Timung anchet lo maik. Sela, nitum ke nonton yo, live sudah bom lah. Songya Teron di mesen ik. Choro lo. Chandrik. Chandrik. Joel Tokbi. Nang live nang kedodun ke ingnek lo ili. Oh, choro lo. Sarbongso. Sarbong Rongphar. Arju mesen lo. Choro lo. Ke Kanghon Tokbi, Kanghon Tokbi. Akehai Mukrang nang Instagram along vangvek tha akehai neli comment answer longledet mat ning oi chat lo akehai. Oh. Kanghon Tokbi. Pi alam ne hokpet ke, non phone arju thudet. Oh, hala Instagram along chok, non bang dak si dokok lo ke ho, damno dak lo yo, dak pen reply ban, ban. Ban ne lang dampo. La live tangdet aphi. Bijoy Kramsa abang ke good night lo akehai. Neli net pack avedet lo chok, mo aphong prek lang lang thu na. Dinaram Rongpi channel, Sangti di konat adim lo akehai atum. Nangchetongdun lang. Sangti di ke la hedi. Balipathar he. Balipathar. Balipathar ahithi adung do mati di hala field he. Pathu aklam. Pathu aklam do mati di dak lo. Adap, hadak 9 10 nang hong lo. Yo Mons da Karbi GoPro, GoPro, GoPro tho. GoPro. Anke Terangso Vlog, Shooting ni dat di kumali. Terangso Vlog abang tripod. Anke Jinu ta abang le congratulations tho. Jinu kardom. Jinu Vlogs. Choro pik lo. Anke GoPro, GoPro, cholo pachini lo. Anke dak, the Karbi guy ke, so Karbi ta lo ong, next ke neli. Lapen neli ning kehang nai lun Hanjang. Oh, Hanjang ti. Bai kelang me lun. 30 second bak ta chok. Chok mo lo lun na. Chok lun, lun nang de, osar lun nang, lun nang. SNH. Good advice, mesen Jensing Terang ke, so Karbi, anke Rohit, Karbi sudah ke ik Mukrang. Sorry, Hajan nata video nang sedun tha ik chok nang selam po. Semar po. Sorry, Hajan kali lo Hanjang Langso lo. Hanjang Langso. Hanjang Langso. Hanjang Langso non nang di chok lo ke lo ke. Oh, Hanjang Langso adung lo ke ante. Hala pini ke. Sangti Hidi ke, mate Balipathar ke. Netum penapdik. 21, penapdik isi. 21 te vang lo. Hadak football kapathu hedi. Football pathu po. Neli football pathu nang jongsi theklongle lang po te. 21 arni. Mukrang jongsi football pathu theklongle lang, Mukrang hana theklong po. Eko, nang jersey number ko-an lo? 11 ko. Ne jersey number ke 14 de. Plus arni nang pangthek ne. Neke 11. 11, 14. Neke aphrang si do yo, scorer. Neke wing, right wing. Right wing, neke scorer lo, dodun po. Nang theklong po 21 arni de, kadokave tame. Terangso Vlogs, non next ke ne rot po best ke tho. Rot noi, rot noi, rot noi. Ne ta nangchetongji Sangti Hidi kevang ahut chok. Vang no. Chetong nang, jiwan to. Sorry, bilang ke Arvinson ke, lun nang parju tha sapso ba ke. Parju bom lo, parju bom bom po la, dak, dak he. Non abang ke la SNH aning kehang nai lun. Bai kelang me. Karbi. The Karbi guy, SNH. Kali Karbi Lijang po channel, nat si do lo ing nangtum. Mukak Studio arlo do. Mukak Studio arlo si do, Mukak Studio. Kala ding ding so channel hai ik atum. Ani sapso hem sai do kong ma rong ma. Nangdodun longle rek lo, chingtung pikpik lo nangtum aphan, miss you. Yes, miss you too. Ramsing. Ramsing di. Albinson Timung, ali, ala he, Dingso channel he. Choro pik lo bang. Ik neke mek yang pu pulo jo. Ta, ta, ta. Dome thang me sang me, am si, ajo me. Ke Sarmindar Kro. Corona avelo ma Karbi Anglong ke ante. Corona. He, corona do ave abang ili ke chinedetlo, ta dolang apotsi mask chikup nangver seta. Netum abang ke klem rapet dam rapet apotsi netum abang ke do rapet medetlo. Athe bisar alam hem isi ke lake do rapet po ke. Lapen la nangli jong hele pu seta lapen anso aphan ke kedo pachelo nahi ta lo ta ke sang rapet po pabisar nahi. Ke kaita klem dam klem rapet apotsi do rapet longlong lo ta netum ke. Lapen nanglitum chere si keme, bang si chethan pre lo pu tangte di. Kalang la. Chere si keme. Sangti di along nang hong ding po dei chetong nang. Chok kelang lo. So Karbi alun ta lagale, kalite, lagile kali. So Karbi alun ta kalite hadak lun nang. Ave nangson tha ta lun nang, musu so ta lun nang, bai kelang me ta lun nang. Neli parnisi On Teron aphan chetong seta pangthek thek the, thek pameme amat ingki haidet lo tho mon seta Karbi. Ingki, chok, mo aphong ple ingkidet noi. Okay, I'm fan abang ke love react lok si nangpi jo. Love react ta lelo ke, love si nangpi-o abang lo. Nangchinghon pik lo, itum ta, itum choro lo, choro lo, I'm fan abang. Anke mat atum pen lo, chedanji ke. Kachedanji ke hadak ma lo la Sangti Diya hadak, Sport Association atum pen lo. Anke lapu ke netum abang ke, artist atum pen lo. Karbi film artist. Karbi film artist atum pen. Netum ta koson ni yo email klang ro. Anke mat, anke na football. Gorki nangdodunpo, chokjipo. Chokji vang. Chok, chok, chok. Anta netum ta kachethik tang do, muka ke studio Hemphu masi goalkeeper. Goalkeeper. Big fan sir, choro lo status half. Anke kanghon ke choro lo thai na netum Instagram along hong dingpo chok. Chok, chok, chok. Anke MC Hillary Karbi, good to see you both. Oh, thank you, MC Hillary. Rapper. Rapper lo. Mister Rapper. Kardom, Mister Rapper. Anke big fan sir status half choro lo. Anke Bamber Hanse, nangtum banghini kaita dorapet ma sir atum. Dorapet lo dun ke. Dorapet si ke-ong dun ke. Ke-ong dun ke. Ahut pen cholo di, sai dokok urun pen. Lapen Priyam Junior Vlogs. Nangtum le ave te YouTube kelang ta ingsamri nang nang. Tahai. Chok. Bori pon bompo, kaike ma pagorom ji pa, paso dak dak ji pa. Hai dam nangji bo ik ho. Hai tame, jok tame, hai tame. Hatum le hai ta chok, netum ta hai ta chok lo mate pathu nangpo ejat le. Pathu nangpo. Okpran abang mepo. Laso abang ke kopilo pudam pudam te Karbi film artist pen isi tour. Di? Kijui dam di. Kijui dam. Along, along. Kechengsi konam yong te ho? Daldali. Oh, Daldali lo. Pachu abang ke Denarong. Denarong. Denarong kene ta goal tur le. Ke next dang lo, non Sangti Hidi di. Ya, Sangti Hidi det pen ta along kaprek prek dolang. Dongkamukam pen chenglo kaprek prek di. Anke. Tenang aja dinglo di ho. Neli channel ta nanghumri tha anuttin ta. Non live kelang doan. Live patang det te cherap cherap nang. Oh, alang lo. Kadokave tame cherap cherap nangpo. The Karbi guy. Di? Non isi alu nangparjupo de ho. SNS aphan. Lapen kadokave aphan ta lo di. Ejangpi manang, tungjangpi manang, mateli jangpi manang, hanjangpi manang, kronjangpi manang, nangchethan tha nephan. Bai kelang me, bai seng kangsam, nangdung arai sami do-an. Anke pi biok, a lyrics ting ne dolo. Lasi la-an lo. Longchor alang asonsi, seng kangsam do-e pini. Sengve chingtung. Sengve chingtung nangkar-i. Kanghon kanghon bong nang. Phansi. Phansi. Lalo dono tu, pading we lo, di. Pajut na. Penang apor dolo, lapen te nanglitum lapu-an apor nangkedodun. Pulotangte nelitum aphan kachinghon lo. Chinghon. Lasi ahok lo nelitum tame chinghonpik, kadokave Karbi arat atum aphanta lapen te nanglitum non ason nangkelangdun, lapen non ason comments nangpidun, lapen te non ason lam nangkarjudun helo. Ilitum kachingki lo, lapen te nanglitum a-support lo. Lasi ko-an ma nanglitum a-support, la-an nelitum tame, keklem dam along tame ajakong longponpo. Lapen te ahok lo, keklem dam along ke monit atum, nelitum tame monit chot mati di ho, ahut dak kechok kechok chita do. Lasi kechok kechokche along sitame nanglitum nangdiya pon bomnoi, lapen nangthan un bomnoi. Nelitum madu alam ta arjuje pu kavelo, nelitum madu alam ta akeme an ke pon bomji, lapen akeme alam an ke nelitum ponsi nelitum klem pon bompo. Lason thakthak si sodak dak tame kebi ponlo. Sodak dak pu tangte la non current situation kopima, lahai si nelitum pon bomlo. Lake pudam pulo tangte sodak dak ke, ke-ongdung atum chini thai ma, chinine thai ma, kachinine atum ma sitame pachini ponpo, sodak dak pulo tangte lake awareness loklo. Kopima non current situation along kedobom, laso apot rat atum aphan kapachini. Lasi lalo, nelitum ke kaiketa klem rapet dam rapetlo, lasi pini abang ke 10K la neli channel hedi ho, ningkan pho phli aphrang pen laso channel ke sitame neta la-an adak ke la-an important pipe. Amatsi non ningkan sita avelang ne important chipi. Lasi ajak abang neli chihu chipu ta bi ponlo lapen de vlogs ta dolo lapen neli lun sitame chaplutlo. Lasi pini mane pini kali tumi lo, keklem, kepleng ke ta tumi abang nelitum shooting dokok amat live vanglongdetlo lapen te nanglitum pen, nanglitum ko-an ma support neli lason, nanglitum pen kachingki long avela. Amatsi pini abang ke apor chipisi, lapen te pu Mukrang Bey ke aphan tame pini ke live do senang pu nangdodun thap, amatsi nangdodunlo, lasi alangphan chorolo lapen te kado tame chorolo. Lasi prapjin pen Longchor alang ason alun nangklo pu. Nangklo pu. Nangklo pu. Lasi neli non an abang official alun kelun pulo tangte son pho avelang ho. Ke non la Longchor alang pen te son throk po. Kechengsi ke Sokar Bilo, Musoso lo, lapen te Pipot Ne pu alun di. Singing Star pen. Pine pot. Anke lapen te Ave Nangsonthot, Bai Kelang Me, lapuson lo jo. Lasi lahai alun nanglitum neli channel along ta longji lapen te pu Mukrang Bey ke channel along ta longji nanglitum. Lasi pini abang ke pading o-elo. Pading, terang lo. Pading o-elo lapen puthot chetong thulo nang apor keme ahut. Next abang ke 20K ahut abang tilu bho. Terang lo. 20K abang lo, 25K ahut si vangpo. 25, Silver Jubilee ti ha. Jo laphan reply ta ho. Tungjang Boy Music, hala. Music product, Tungjang Boy chinilo. Tungjang Boy, ama, Suraj, Suraj. Oh. Ong Arnam. Kardom, Ong Arnam. Ke nangtini det lo. Tingne, tingne ne. Kadokave aphan ta tingne ne. Tame non apor ta do hoi lo apot kadokave comments abang langthu longlap un-edetlo jo. Lasi mo la live tangdetlo te angkut pu langthu mepo. Kan ilun dun aphan ako mo nang reply thupo de ho don atum. Si pading delo. Choklo, ton na. Ton lo lasi kadokave aphan tame choro piklo, puthot chetong thubom na. Single lang jo, resomar vet lang. Resomar lang, jo. Ni chuleng, ni chuleng lang dano. Lasi don atum lapulo de ho, kadokave tame choro piklo. Good night. Ajo keme kardom, kadokave aphan tame.